istorya. Purya biyag. Purya biyag. So, kailan ko naman. Purya biyag. So, nahilak ka to. So, purya biyag. Purya biyag. Purya biyag. Tarong istorya. Tarong istorya. Puri buyag. Tarong istorya. Puri buyag ma, puri buyag. Masa mo na katawa o hilak? Kita ko lang. Puri buyag. Purya biyag yun. No. Ah, Bakit ako